Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Skipper tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper tuna today. Alo ile sila mai mo mai foi si tato tunu ile nei foi vai ngol tau fiafi fai wai o fea mutute mga luenga tato lo mai le tato o dia krisimasi nei foi tau sanga fai valo firima me se foi le soi fo nga lue si tato tunu yo na vai nga uma I pa ia falta la lei mamalu fa le tunu ia tainani le tatou valawina le malo fatalo fatuai I le nganga faaloalo le nei fo I vaenga o le nei aso ia I tel tununga maulunga ia o lo manuia me uma I fai valo firima ia uma tiute mga luenga o lo whenga iai Samoa atoa I le ngata fo I Samoa nei ia al tapua I mau mai pa ia malu si tatou atulu ia o lo lalampa pa o ia tunu mau malo sui fo manuia ia malo fo I langi mama patalo fatu tato por kalame masani ia o le teranoanga te tai o le malo mala Tusitala fatalo fatuaile tato maftanga ne yaso ia te uto uma tato au Tusitala mala Faasalalau le tio Faasalalau munu ispepa maftail fatasi maile tato por kalame ia manatu o falau loina lava o le whaiunga al tato whainga malo nei fui vaiaso. Ia malwha moe moe ia ua si I mail tato por kalame le nei aso o malo longo le ata pena mo le sfareile. Ia manatu ai whaunga le nei aso e ta pena ai le tūlanga o le tato fufuanga masani. Mai ai o le fontanga al kapeneta I le aso ananafi ia sa e fo inisi o whaiunga masani I lava I tūlanga o me tauna ta pena I mata upu ta ua whai unga heala I fufuanga malavasina o atinae ai mei se fo I tūlanga o whai unga I tofinga ngase ma mata upu lau tele a wale manuia si o tātua tano momo atu wa whatino ina le whai unga al kapeneta heala I le te wina mo ina mwha maina o ta whaala uma I le atunuu atoa. Taimire nei o lo iai le fufuanga ma le whainga whaavae sa iai. E ta pena uma kon kalate a latou o lo iai mua vao ma le whaamaina a meise le moa ina uma o ta whaala ma la vai I te tonu o le tātou atunu. O whai el whai ngā whono I whainga whaavae wa mai an ta pena e le whainga malo o le a lafo le whaamamaina o ruma fale ia ai meise luma a wala ma whawa ai o le atunu atoa I le pule mamalu ali I mwhai pule o lo ruma fale lava iai ia nuu ma fioanga mai tu malo ma le fufuanga o le a lafo lea I te tonu o whono whaavaya taitasi e ngawhai lava le nuu ia le tu malo mapito nu male fa mamaina moaina fa mama teu wina o la todu mafale e la tau lava ai fa abasenga I le tupe wo umana ta pena whainga fa avaya le malo sa fa ngaina I la tau sa faia kon kalate nei o le fa moe wa tangia I le tūlanga lautele e iai le wha moe mawalunga ina ia lafo pea le wha mamaina o a ai mawhawa ai malu mawhale o ainga I a inga lava la tau. Ina ia iai le tūlanga e leto e wha lango I le tātou malo e toi o atu e wha mamalu mawhale o la tau
ai mai se ruma fale o nuu mai tu malo lava ia, ai lafo i ri nuu mai tu malo taitasi e ngafa ma lea fuufuanga. O le whaamanuianga, e whaatupe lava le malo le whaamamaina o lu mawhale, te wha awala, ai mai se fo i lu maota ma whawa ai i te tonu i tu malo taitasi. O lo maua fo i lava no mo i la tau sa whaia kon kalate nei, la tau te whaamamaina no fuanga e le o awai nuu mawai. No no wingo le tala whātai a tau Apia o ngā te tonu o vai nuu e mai se i tūlanga o ala te tele ma iai to ngā vau te tele le vau nuu ma fioanga. E le o iai le tūlanga o le te wina e nuu mai tū malo ma inga teitasi. O le a whaua waikon kalatea i lātou o lo o whaua wina a lātou wati na e tono mo ngā vau ma tūlanga whapea. O lo iai fuufuanga wa mata le porkalamere nei i tūlanga o le whaamaina ma moina o vau o ala vai. O lo tū mau pea ia i lātou o lo o whaamamaina i lalo kon kalate o lo iai teimin nei. O nei fuufuanga whatoa whaamamaruina i le tātou tala le tupe lua afe lua sifuru leono. A le awha ngā solo pētau lumanga o kon kalate wha waunga me uma taluna a mata mairipol kalamere nei ia i lātou sa whatinoina. A le aunga au tū lava le wha moe moe nei ina ia maua i ati na e te tonu o nuu mawhiaanga e fsosani tupe maua wha popo i lalo fono wha vai ina ia teu lava e le nuu whioanga a la taudu mawhale ai maua i fo ise leni wale tina e no nuu mai tu malo. Lona lua ua whaawa wina le tōwhinga o le komiti whauwhautua whaapitoa e ngafa matutongi o le tātou malo. Ia ma ua toe iai le whaamoemoe e toe whaawa wina ai le sui o le komiti atoa sa iei mua ina umai ai le tolu tausanga te luai. A ua toe tōwhia i lava i lātou e sa ngafa ina ma le nei komiti whaapitoa ono le maitau o le kapeneta ma le maitau fo ia unei o rowa ia le mtanga luenga. E tā ua le whaawau o ngā luenga ia i lātou wa umana iai. O iai lo lātou to mai whaapitoa o malama ma le tolu tausanga te luai. A to iai fo inisi fesuia inga. Nono winga lātou e toa ngā luenga le toe tau wha masani. Ai meise e fo i tūlanga le toe tau wha manino. Peitai o lea ua tatau na so o le whau ma le whau i le whaatinonga o lātou ngā luenga. O le lava la ua whātua mawinai le fionga te te whono, le fionga i a tuala whalani tiang tang. O le te whono le nā, sui o komiti le fionga i a mua usa Joseph Walter, i a ma le fionga i a le malu Sina Retzlaff. Ma e la whawau le si lato o nanga tonu o le tātou ngā luenga o le whātulangana o tongi, tātou tribunal o le si tolu tausanga. Aso foi nafi na tofia lo ia ile pulisili o le pulenga o tanga luenga pisinisi ala manuia maleipa. Ile mai ai o le fai unga al kapeneta o tofia lo ia ile fionga a puleai rocha to le foa. O ia le o le pule fou la na tau veina mo le si tolu tausanga ia tonu tanga luenga o le MCO. Mai wa mai tau ina foi ia wa lava lo na sirfia i le tūlanga o le taua veina o le mtanga luenga. A wale vai fafo ia ma le tutonu o le mtanga luenga i pisnisi ala manuia. Ngaleipa le tātou malo. Lona wha, ua mai a fwoi na tō fia le pulisira le mtanga luenga o so tainga o whaamtalanga tau teko no losi. Ua tō fia e le tō wha ia le aso soli whare Upolu. Rani si osi ai o lupotea, ia o se tasi foi o lo o ngalue pēr le mtanga luenga le teimine nei, ma il whai wai il whai unga le kapeneta o tofi ai alo ia, o ia e vea ma pule sili, o le mtanga luenga whamtalanga wha teko na losi, mo le si tolu tausanga. Lona lima, ua pasia le kapeneta le tūlanga o le wha le leia i se tūlanga vave le ofisa o wha msinonga,
Ma ua pasi ai le tino i tupe whātesi ma le 1 miliona. E ala i le toe fausia atoa o le tau alunga, o le maota, o le whaamsinonga i muninu. Peon si fia ua whai asi wha le tonu o le maota le nei talu maili poti wa mai. Ona ua ieitu langa ua tele le nofuanga o le tau alunga o le whale lea ua tutulu. Ma ua pasia alo ia le kapeneta se ngā luenga tue whale leia. Wha tino i tupe i lalo le whātesi ma le 1 miliona. Wha ngā il tātou tupe o tupe whale leo mo fufuanga le malafia. Tātou unforeseen. E el whai moi la whatulanga o mai insilia, la lato sila i le whatuina o leisi la sanga fau. Masiaki uma le whale po o ngafa tau li maina le malosi ato toa. E mwhaina swinga fau le u whatulanga le teimini nei. E el whai moi le tauna uma le tau sanga fau i le i mai ala ngā luenga le nei. Fia whailoa i fo i male alo ia le sosuan mele malo saina. Sa lato fo ia le lua se la wafe tala. E a matai tape nanga mo le nei wha moe. Lona ono ua maea ona atoa mo mai tonu le se fulu tolu i tu malo o taitai fono, filfilinga o taitai fono o le fono whawai. Ma ua whatulanga nei le mtanga luenga i lato uma o esa tala sanga i abanoa nei. Mai tau inai se teimi o na whasisila alo ia lo lea i le tulanga alo ia le fionga le minsta le mtanga luenga. Ia e longo alo ia i lato ua wha manuia ina i le hirwhiringa o teitei fono o matau po umanei. Ma o whautuanga lava na mai le panel, mai lato na hirwhirina teitei fono nei. O le safa mautuina le kapeneta, ma ua atoa ai le whainu mela, le masutasi tu malo, le masutasi te fono. O le foila ua wha solo le teimile nei, le whiwhiringa o lau whenga luenga tua lima, ia o nā ngā ilola ia o le te fono. E fili, ia lana au fono e ala le fono whawai. A le whiwhirina o le fono whawai mo na sui au wai, e mana mia lava le iai o le soala o pulenga i le vā o le o toa fia whatete fono. Ai mai se fo i nu umawhi o ngai whiri mai la tu sui o walwha moe lea. E iai tu ma lo ua whaile wha i ungal kapeneta e taito o lua i a taitei fono. Ona ua manatu le wha i ungal kapeneta e iai tu e te tauai o na whaial tūlanga lea o le puipuinga lava ina ia mau, le anganga mau alunga, e le lei, wha maoni, masanga tonu le tau o veina o le poloketi le nei, ma si temi muli, e on wha manino le mwha malama, o na iai nisi o sui whatoa pale mai tofi whaipule, a o nisi o lato o e fo isa avem whaipule momo a sa le lei, na lato ngā luenga le tau veina o te fono. Mai o loa mana ia i fo inisi o whaipule le tua ngai. Sa le leile lato tau veina o lato interviews. Ia o loa fia i fo i whaipule o esa i le fast. Ia o loa fia i fo i whaipule sa o le palota a e le i whamanuieina. Whamoe lavo le feelinga al komiti sa whitwhilia. Ia te fono ia pāleni, mo ngā tusa ma ia inga mwhawai, na mafuai o na whiri, ma whaia le unga ina ia whai se pano le lei, e la tau te tau a veina, te fono ma le la tau whiriwhiringa. O nisio i la tau e toa whae le ia palai, ia wanoa wha te fono, mai le o whiriwhiri a fo. O lisio i lātou e toa valu, sa lātou tāpe nā se tusi te tee, e winga i le lātou le a wai, malangolango ina le poloketi. O lātou fo i le nā e le o whiriwhiria i lalo le whai unga le panel nā mai. Se i vāna ngā i lava i lātou sa langolango ina le wha moe, ea ma lātou talitonu ina, ma sa le lei fo i lātou whai unga. Na tu ina mai le panel, o lātou nā sa fai el fai unga le pano ma u fai fai el fai unga muli al kapeneta.
O le vai aso le nei to fitu to valu tato ngase o lo fa solo per pol kalame le nei la wina atu tato ngase mo tong fitinga ia tunu mamao ai o lo mai le tulanga o le tapenanga alo ia alem tanga le ngol soifo malolo ina mo le fai o le au le fou ina ia mafai ona ngafa tauli maina e Samoa ona tonga fiti tato tangata nei o lo whātātia le polkalame ma le reform fou le soifo malolo ina e tolu tausanga e whātātia ai. Nei polkalame o le awina mai ai masini ese e le o maua i Samoa. E leila loifo o le lua se furu masini fou. O le a mai i Samoa nei e ta pena umai tonga fitinga o lo mafu ai o na ave e tātou tangata i fafo. Le so fo ina longo inai ua le leile tātou masini o kisene, ma ua toi le leile tātou CD scan. Sa ta pena le vai aso lente atu nei. Alfa mo le polkalame len o ta utua mo le tolu tausanga. O le a mai e ma fo mai so soani tolu sfuru mai fafo. I le tausanga fo, efe so soani i le tūlanga o lo i aile sioki o fo mai. O le ata pena mai fo il polkalame nei la tau e mai wha ngā ioi masini uma nei e le la loi fo le luas furu masini e le ngata ina o mai e whaatino le au nanga operate ma ia iai fo le tūlanga e mai e ao train e ma monitor masini uma nei ina ia umi la lato soifua e mei se le wha ngā ina ma mauai tūlanga o tonga fitinga o lo tau mwha iai. O le wha moe o le mata upure nei, peo na ufai atu. Ina ia ngafa tau li maina le tonga fitinga o tātou tangata i fafo. Se furu lua miliona i le tausanga le utatou iai. O se tupetele. Au whaatino le polkalame nei, i lalo le ai inga ta pena ai se whainga wha vai mautu. Ina ia o atu i le si tolu whatausanga o lumanai. Wa le toa iai le tūlanga o le whaalango tātou o le ave o ngase i fafo. Wa lava masini, lava tangata whainga alwenga, lava fo mai, ngā whatau di maina le tonga fitinga o tātou tangata i nei. O lo whaasolo le tāpenanga o le tātou whale mai fau sa le lolonga, ma le whale mai fau tūna i mato. Nei tāpenanga uma, wha moe fsosoni au tau tonga fiti ai le tūlanga tauna whaare leia o le tātou whale mai mto tua. O nisia tātou mta upu, peon sir fia o le sto na ilen tēnei, sa Feiloaiga ile Palemia ia malefono ai kalesia so fatasi. Aunga malfa moe le manatu au tu e iai le sao taua ai kalesia mai Samoa mo le atina ena o le tātou atunu. Sa fola si ai fo i le nangona le nei e tatau lava na sira toa tātou atunu e ala i le tūlanga o le ofi mai o isi e kalesia wha pau le atunu. Tatau na sila le leile tūlanga lea. O e kalesia la tau te reo ngā tasi la tau te tununga ma le whaatutuanga e whaavae i le atua Samoa. Wa tātou vai le melen tupu ni Australia ma New Zealand. Wa mata na whaali le a iata tau a lotu le kerisiano nei to tonu New Zealand. O le manatu au tu o le tātou whainga ma lo tātou te le mana na o tātou te o le mele na i le lumana. Taimi ale nei fo ai, a whai aini e kare sia e le tari tonu ma whātua tua whātasi le tātou tari tonunga whakerisiano e le te tau o na talia i nei. Ma e te tau o na tātou pui ma lio i le tātou whawai. Pei tai o lo iaia inga i lalo le whawai, ta tala i pia tāpua inga, so o se tāpua inga. O le tū maa le ale na sa whaari i whontanga, ai kālesia so whātasi ina i o tātou malu puipuia. Ngā tailea, na matua avatu le whiau tārsanga ina ia launga ina le mata upure nei o fuala au whasaina sawa ina tina māmi o mātanga sawa ina o whanau
Fualau Faasaina ua mumu sai le tunu. Tau ai le laungaina, le ufolfola le tua le ngata li tu whale nganga. Hau afianga whale tino leo ua matua tato wa afiai i le nei taimi. Mai i le Feiloaiga ma le Afioga le liko msina, e ma le tatou intel le so, no mai ele li poti, e le la loifo, o le 5 tangata, o tauwhia nei leo ma molia, i le tūlanga o Fualau Faasaina. O mawhoi no o whātunuina uma le matanga luenga leo, a mai uma i lunga mo le sila fia le tunu i la tau nei. Paua leo le awala, la tau te langona i le wha e tete, wala a mai la tau wata, a mai la tau ngoa, a mai la tau nuu, ma la tau fioanga. Se i sila iai le a fianga o lo iai la tau nei le tunu. Pau fo i leo le awala, e taliton wai, o le a fefefe ai tangata nei, e wha au le mea se mane mea le anga le wha au le tunu. O i fo i a apa atua i lava le tūlanga, o le tau mawhai le fsosoani le pule mamalu ali in whai pule. Ia lato pule anga ina ia vaai tangata nei o lato fia anga manu. O lo o mai le tau langa manu nofo ai ma lato whaia winga nei ua tau mawhai atu le mtanga luenga o leo e whai titia mati neia e tūlanga o le Fualau Faasaina le tunu. Mai o te mori le nganga whaftai ia i lato umo le mtanga luenga leo e mai se le pulenga ia marsui komsina lo vai an tanga luenga o le fatoa a mata na tato wo e faile mea wo levan town fai ma e vatur fa malosi ia maltau tinonga fa au nga luenga i le mea town fai a wale pui ngo le tunu sa felo i foi ma le asosi au fai a onga uma pule a onga ma se a onga uma le tunu o le mau lava le tasi, wa le o tatou vai, wo o i tonu a onga le mafia fia o le whawhi tau li nei. Tama ma whanau ma teine a onga wa a fia le Fualau Faasaina. Mana tula ia e pau leo le awala, o le whai o le sota inga wala lata. Ali i matamai tai whai a onga mpule a onga o la tau, e a lai leo la o awina o alo ma whanau o le tatou atunu. Malato uma fo nei o lo iai le tūlanga o le sota inga wala lata i le ao o ina. Valu se furu i tūlao le aso e whea ngai mari i matamai tai whai aonga. Ma le anganga e tā ua, le lato fo i mata whai oi, ma le lato fo i au au nanga. Ina ia tau ma whai e tau fio fiai wha fi tauli. A mio sa wanga matanga, tamai tia aonga, Fualau Faasaina, ma mea uma whapena. Mai se so tanga wala lata. Ina ia maua le anganga o ngā lue whatasi. O li i mitamai tai whai aonga, pule aonga. Ai mai se le tātou malo. Sa whatara no ai fōi tūlanga o le ata wholai whamanianga mo to tongi o whai aonga. Ai mai se ai le tālo sanga sa tu ina mai. Wa lewa na whaavai le asosi, li i mitamai tai whai aonga. Ele se no whanga tu tonu. Wa umana o tau tino, o le masino Januari e rei maea ua maua le nofoanga ma le fale whaatino i alatou ngā luenga. Wal wha moe moe le tapu eina o alatou ngā luenga whaatino. O wale manuia o le asosi o li i matamaitai whai aonga. Ia, manatu pauna o nei mta upu o manatu e whaasoa mo nei taimi. Ai mo le sira fia le tātou atunu. Tātou porkalame uma nei ma tātou Faasalalau nei o lo tu sa o lunga o penga te whailangi. O le so ua whai ai le tonu e tatala le tātou whasoa e ala iau tau whautuanga ma comment i lunga o le tātou porkalame nei. O te tatalo atu mo lo ngang whaaloalo. Samoa e le au mai moa mai lātou o lo mai moa mai tātou porkalame nei. O te tatalo atu i le anganga ina ia alofangia le tātou ngangana ma le tātou whasoa le nei. O le anganga o le tatalo atu ina ia te tatala le tātou whasoa ma whautuanga e tā ua le tua lalo tāla whengai mo tātou porkalame nei. Ai le mana o mia le saunoanga le mawhau ma le mi ngao. E le isa tātou mea le lei mauai e whatupu vevesi.
O le anganga moni o por kalame nei mo le sirfia, i le mai mo mai le tātou watunu, i tūlanga o whātaltanoanga ina i manino le mātou le vai, ma whai ele tātou whaasoa tāle whengai. O lea o te tatalo atuai o te ataunu mai i le tātou por kalame nei, ma isi fo tai o le malo sa iai, o tā ofi mene o comments. Ono le mea lale nei, e te tala le avanoa, ai sawa ma comment e le tāla whengai, e le ma waise me le lei, ma le mautu waile tūlanga o le tātou por kalame. Ea, ua o tālu sangaina le ofisa o ngafa mwha moemoenga, sa unoa mamalu, sa unoa aloa ia, ma e fautua mai me le lei el tātou malo, ma le lei el tātou por kalame. Ai aua te whaasea ia matula i tūlanga o lau vavale, matulanga whapena e rea i se me le lei, ma e le toi tari ai o i lunga o le tātou page tu whatasi. O le anganga ngā lue whatasi. Ma le tūlanga, ia o le tātou maua le anganga whe malamalama i mta upu umma. O lo taun whai Feiloaiga Tusitala e fsiri mai ia tau le teitai o le malo, e ma o taun whai tali atu mwha malamalama. Ia o lo inali tō whale mai mo mai le tātou atino. Tātou talanoa i le talanoa e masani ona talanoa i Samoa o le alea. O le awa whata whaaloalo ma le tamari anga. Malu o le tātou ngangana ma ia manino malamalama ma mata ngofi e le tātou polkalame. Ia, o le tau talanga le mo le au mai mo le atunu. E la fotuia tātou Faasalalau fori mai foilo tō foe. Ia po atau no mango le ni aso. Ia malanga whaanolo. Lau Afioga nei tūla o le fesili whamolmole lava lau Afioga le taitai o le malo. Le o le tūlanga le mta upule i taitai fono mo i tūmalo o i tūmalo e limas fultasi whamolmole. Pe to fie i tūmalo i taito o lua la tō taitai fono whamolmole lau Afioga. Pe tō balu. Tō balu. E rea tau le risi a e pe tō balu i tō malo na e te tō lua. I whamanino ono le pēm whai ona whamanino mai e lau Afioga le tūlanga le i tō malo e whai e whapea e le i apalai. Ia e whapea fo i tō malo e valu i e whapea o loo i e tusitite. Lona winga e le awai i a sui po le atonu le. E tō whai e le awai e sui umale cha pipi le i apalai. O le tali o le information na mai le panel. O la tau ia tale te min tapuni ai ia tusi apalai o interviews, applications for the chairman. E toa whaele apalai. A le toa wadu. Na watu ama tusi e te te ele. A watu ala toa tusi e te te ele ploketi. E leo ia te au le ingoa o i tū mano ia mai ingoa sui. Ia ma na whaisao ia i nalwha i unga le peno. E le awai la tau le whiwhiringa langa o kuma le tusi te. Na ele tusi nsau ni ele cha pipi e te e umai ia i la tau e o le interview. Ia ma te el proketi o tusi na lena o mai. Na le toa lua whai pule a le cha pipi e le te el proketi ana palai fo. Na o lima, cram, matu ia fuotongi. Pau voi lana tangata a lai whiri whate te whono. Al to tele umai ato al su whao la tau na te el proketi ia ma le lango le proketi. O lana whai elfa i unga le peno e le whiria. No mai a whamolmole lau Afioga. O ani vaenga na pena folasia po ani vaenga o loo te ai ia le vaenga sui o le vaenga whauwhai le HRPP. A o le sila manga o lau fesili whamolmole lau Afioga. Lo na winga lau i la tau ia e se mai le to alua leo o filifilia. Sa filifili lo la le peno ia ni tangata e... O isi tangata no tu whatasi le interview. O la tau ia to valu lena te ua whaari la to te e le consideina voi le peno langa lau te e bloketi.
Tō whāle le I apalai I tūlanga te whono e le I whaangaina fo. Al tō rua nā len tau me te au o vai maunga tōlu, vai maunga whā, vai maunga whā. Ia masawhata lua. Pauna o Tusitala sanga, na tala sanga sao lava la talia le lei le ploketi. Al tō whāma tō balu le la sa whai unga le komiti. Ai whaftaila o fionga o malamalama. O le sea o mata upu whamolmole ona o le ele e iau fia I tutono lau saunoa ngani nei. Ia e o te iloa se fesili tuli loa. O le tūlanga le le malosi anga tau le tisi. Po ua tau nuu mai afi e lima le sa saunoa lau fionga I le si tatou Feiloaiga foi. E a mai e wha leo leo vo I lea mo le taimili nei o le kirisi masi ma le tau sanga fau I le mawalunga o le demand. O le Feiloaiga ma le pule sili sarpe masina pe rua masina taruai. Whailoa mai ai afi e tauntau no mai le I whaia kirisi masi mo le pisi al kirisi masi. A lena whatoa longo le kapeneta I le afiafi o le sa. Ina ua whaifo impepe mal power. Ona o le mato tel tonunga. A whetau no mai afi nei ele I whaia kirisi masi. Ele taula na pe power. A wa vera le pepe o le power msiri ai. A tau mai. Whatoa tau no mai afi le surusu watu. Masina nei. Ona no winga tau no mai afi o te al kirisi masi. A le sa ma Feiloai whape mai o afi e tauna whapi mai le whaia kirisi masi mo sa pisi. E o le latest la na su e atu le polisiri whape o le malanga I whafo. Le acting CEO le longo mai ka peneta I fono ka peneta I le sa. E whatu ata unu mai afi I le so rusubat. O le aso hale ane le whamoi tau no mai ai afi po te lei lau. O una no whamoe moe le saunoanga na mai o aso pisi. O le walu aso pisi. No mingo tato aso pisi e tauna amata atu I le aso mua Tesema. Tai. Nemo. Yung ole fesil tuli lo le tulanga le pe na sa no ye o le wa ta oto ya la so suma lo le masino o January e tala ina ye tulanga o fon fa vai a lewa manino le sa no nga to fa ila to ele o mfayona palai o la le sila sanga ela ya le ya le peno po ila to lo pe a fa ya wa le wa no la tulanga yo o itu malo yo lele o ni la to te fono A feteri a palai le mfaina firfiria oi. O la lana firfiria no tangata na palai. Mantua violenta tala le vanoa I tu malo uma. O la toula le ele a palai. Which means they are not interested. Ele o mana firfiri la to va te fo. Alana firfiri la to na palai. Vangala le ia palai o fia ia fai pule ia o manamalo mai tu malo ia faman. O la tau na manamalo mai ai le fia palai le eventusi palai usta ia le vala au mai le peno e otu e vatu tusi palai pe afia te fon. O le ala se to fa lo fionga pe a fai o langa le o fola le te le tuanga ia o le mta upul fa msinonga o no o ia inga ia fa mole lo fionga. Ia o lana na ia te tau. A whai mana e fio tūlafon o a fio tūlafon. E re muri tai ngā ruenga le malo ma le whatinongo mei whatulanga tu I ni o la tūlangona. Whai fio le whamsinonga tala au le whamsinonga. Ai le tau fia I whai unga le malo leu ta pena. O man whai whainga whawai. O man ta pena. Whainga whawai fau le malo le whata taunu mai. A palai uma tangata fia vem te fono len fatulang. Le muri tai uma iai le tolus furmon tupu o tu malo. Fasu mon tupu. Ia lena to fale fai fa uru malo le fia palai. E mana ola ele a palai e filfili ele feng va vai. Ele tar fe ngai. O tangata le usta ia feng fa vai le malo ia fa pena fen fai.
Sile tutulanga le tau Feiloaiga ma sue ekalesia so fatasi. O lena manino lau saunoanga le tulanga ua iaia ekalesia ua ofi mai tono le atunu u e le tal tonu wina ia le tulanga whaavai le tua Samoa e pe ona tātou tapua i le atua. Malupu moni, o le ua iai le ekalesia whapena i tono le tātou nu ua silia male Sarma ua silia male suli ma tau sanga o iai. O leu te tala noa tulanga sama tala noa whaafisanga i male whaurulunga o lea ekalesia. Ale fo manino lau saunoanga. O le iai le vaenga o le aia ingo o le whaavai. E sa o loto i tapu ingo. O whiala o iai le tō whaalo whionga. I le vaai mamao mo le lumanae. I le o adiari te minni. A leo tatou vai wa aliali i tatou no tua oi. A whai tātou pui pui le tunu. On tātou vaai le i a mautul tātou whaavai i le pui pui nga. E whaavai le tua Samoa. O loo le nā tele tununga ma o le tele tununga le nā o le whātua tua i le tua Samoa o tasi. I le o malana i le te minni. Alan me leu tātou vai New Zealand. Lau sa vali mai leo musa le mi le spito. Ai sa vale tu lau keisiano New Zealand le spito. E tātou talia me nai a Samoa lumanai. E mawhaina tātou talia me nai. La lana ua vea le whanatanga le kālesia so whātasi. E liu i el tō whā le kālesia. Po la tō vai wha kerisiano lumanai. E la whainga le talia o le puna mai o e kālesia kerisiano. Nā tau te o ngā tusa ma le tātou te tonu. Au le vaenga le whaavai, e te tau ona toi tirtilo iai ia le tunu, e mai sea le kālesia. E re tupu te minne. A iei le tu aso e li liu lava o tātou tangata, a e fōtua i se whainu mele tō tele, a se kālesia whaapau pau i Samoa. E an tātou vai, lo len me tātou tele fia vai. A leu tātou vai. Pau leo le mea tupu e ve singa ma tau e se atunu. Tātou toi o le toto masaa o le whātua tuanga. It's all about the belief. E leo tātou vai ni lan mea le tupu i kaza ma nu o le tua i sala epu. I le vai ma mao mo Samoa mo le rumanai. Taun tātou whai tete. Na ole talito nunga lava tātou te loa tātou te tasi ai o lea, o le tātou ta malang. Ai la se si tali sia la tu te o mai, ai whape mai e le sia tua e se atu ma le tua Samoa. I lo teimi wha taitai o le malomo, lo teimi wha Palemia te taunu whai mene. Ma wau sauni vo il tūlanga o le alifina ngalo Samoa, po se referendum, po le ale tala noa ngā Samoa e whai ere me lea, to e sui ere whaavai lea, i le tapo ingo e kālesia sa o loto. Taun whai. Mai leta taun tu ua me lea. Lau tātou lo, a leo au whale me e kālesia, e leta li tonu i le tua. Lal tātou vai, le lato e avele, he au wha malosi a mata le tātou ana pongi le la vai nei. Ua sā se tangata ona toe pa o se masini i se aso sā. Lan me leo e tangata mai whawhoi ua mai pa o masing. O ngai reka i kongur ka kua sa. A whapea fwoi a whiaini alo li whai pule po ai tangata a mai roma. Mai se si sila sa mo po ai tangata nei. E ana i loa lei ina oina. E a mata ila le me leo le tātou wa ai po ai wae. E te tau o lau mau. O le tunu e te tau na matua i vai a umma le nganga o le governing. Ma le protection o le tau puni. Wa e tō lau ingo la tōne mai o Afia. Ea, na tō lolo la ia o le whai te tenga. A pe al mele pe whapu mo moa. Ia, e na nofo ana umaela ia na ina. Al tō inga me te tauna whai ua mō lia ma ua maua i pe ono whatu. Le se fulu mon tupu rates le na whai ni e matautia. Tautia le matanga. Ma waiwhai a onga. Ia, o isi tangata tau a loa le malo. Whai ngā ruenga le lei, sua tusi, lo ia. Ea se si sila la o toi. A le tau mu whai atu nei, de fo ina avela upu wha malo si au i whai aonga. Hanga tō rua whai aonga na mawai. O whea la le mela a tātou tono nofo ai, ma o mi wha niwa le ale le wha whitau. Lua tau na whai roa. Paulo le au wala e poloka ai. Pau volo le wala e sosoani ai e li ima tamai tai leo. E sosoani
tau fiofinga. E o le me sili na leanga. O le su e tupe i le olo le atunu. It's blood money. As I always said, o tupe no tupe maritoto. E le ni tupe le lei. You know, tupe palpala me ia mawalta ma aingo la wari i le. Ia o isi tangata mta utieta a vale feo ai. Fale no no foi. A reini ngā luenga. E se vaila le mele tupu nei. O le a fianga te lele nao le va ai te minei. Ma e leto e fo i le ofisa o leo leo. O mono vanto nua. E leto e solo muli fo i le ngā luenga. Ma sina fo, tau nu mai leo leo mai New Zealand e mai so swani. Paulo le wala. So swani mta ngā luenga. Au ta pena fo. Le angor soi fua o leo leo le risky. Lan wha malo loa nei le si leo leo. I le mea leo le nofo matau le liki le rate na. No whato nua nei le komsina le wha malo loa. Ta ngata whapea. Tauna ave ta loka mwha whalpui pui. Ta toula ia le ta uleanga i nta ngā luenga. O le liki o osfa inga leo leo leo. Whawhela pena liki ai otu leo leo whaasanga marita ngata lea pe awhape manosi. O le oki ngaka kāre mea. E re whea. O mano whai komsina nei whai polar fufuanga. Wha malo lope charts pe ave loka pola se me whai. Langa e le anga i le matanga luenga. E danger, e le lei e la matia riso i fuo leo leo. E vai atu leo leo wale ma watu le tāket na watu. E tasi le tangata, tasi le uru whai toa. Le na atu, ai atu sola. Ai mawaltala, na vili atu le leo leo e tau le. Ili atu leo leo e tau le la latu dos whainga. Tau sa tonu lai, la fo la tau wha mamani tanga luenga leo leo la tau ia. Ma o mano wha tonu ina le komsina leo leo sila to toa le lei. E le saunga le mua le ofisa. E la matia ele soi fua. O la tau e o e wha. Anto lo lan men tupu na isi leo leo le apeni a mina le na umane. Lan wha te ingol mena. E la tu stama lau wha tali mai tangata. Same thing. Me la leo le kaliki wha penei o le ele malu whai unga leo leo e whai. Ona e altu inga mele. E o atu ala o sa uni marita ngata lai o male me wha lalo ai tu lau lava. E whai leo so wha inga i leo leo atu. E danger. E le lei. Na e manatu e. Le wa matana maua la tau nei e lo e le wha maoni. I la toa wau nanga e kaliki information i tua e la matia so i fua. Ma leo lo ri ima tamai tai leo leo. Tawalunga tu ye le ofisili fa mulmole la ofionga no lewa e sa no tonu lava i se tasi fo i ofisili. Sa silingi ai el sui komsina ile malamana le la Lauli. Na Feiloaiga ma ofisa Faasalalau Tusitala. A pe o se tasi le ofisili sa nga i el ofisili fo. Ele tūlanga leo sa unua tonu lava i la ofionga. O na o lea sa Apia mai e nisi e se tasi o sa inga sa watu. Ua lea ili tangata. Ai na o le to o lua o le tangata lea na watu. Nino el mai la usa wanga lea fia. E ile leo whamaro no tūlanga lea. O le sili la la ofionga whamaro o le tō wai ia lea fo i tamari i whamaro lo. Ai ko le ale umi le a fo i na rank it tonu. E le whaino tua le ingoa o le a whaatino mea i le tūlanga whaatula whono. O na whaalau loa lo lea. E le temi whaalau loa ai. Ma o peano o whai atu. O whaafi tauri ne le taunto e nā tia. Ma e le temi e tau en whaali. O le leo. O le tangata e to tonu o le intel lea e whai ngā luenga whaatasi ma leo e whai o sa whainga na ta ua i le tangata lea. O le la latulo sa whainga. La ua whai le fufuanga, lau wha malolo, whai suenga pe e le awara whaaltu la whauna e tauna charge. E re mana mia tangata whaapele tanga luenga. Taurunga mai ala o fionga o le waiwanga na le Kirisimasi e plea. Ko is fam no yanga mai naitua me se ko yon mai o le koiloa o le koiole i whai whatino alman le ngā le armado. Ia, whaafitai. A tonu o leo tātou tūla lata i le
tātou au lia malmanuia o le whamanatuina o le kirisimasi ma le tausaga fou. Atonu fo le tātou po le kalame whaiu leo nei vai aso. Ia, ai tatala le vanoa, au te vanoa hoi pa ato e kōle si tātou press conference temi la tamai. Velni e vanoa tā ua, vai ane ai le lolo mamai o le malilenga mai le fionga lea mamalu le malo. Ia e vatu ai le whaaftai ma le wha malo Samoa. Whai valo whirima vo i o le nei tausanga ma wha mamuanga uma. Ia me se le tātou o lia malmanui o le kirisimasi po ana nei. Ia, o le anganga ia ua tātou o lia. Whaaftai le tua, bia le tua ua tātou o lia le whai ungo le nei tausanga. Whai valo whirima me uma sa tātou whenga iai. Whaaftai o lo teitei pia le tua le tātou soifua ma le ola. Tātou te whaua wina il tātou wala wina. Ia, e mole e tōi whaaftai tele le tātou team a tōle nei. E re ngata fo il press secretarial malo. Ne whiunga ia fiso, tō whai a fiso. Jennifer ma le lato ofisa. E me se fo i tupu mai. Tamari in whai la ungo le tātou ofisa ni le tātou malo i o lato whai valo whirima. Me se wha mau popongo le tātou por kalame le au tustusi. Lau whai newspaper ma lau whai televisi. Whaaftai atu fo il tātou por kalame nei. Mole atu le ngang whaaftai tele. Ia te o tō umalava. Televisi Faasalalau. Me se fo i newspaper ma tātou platform, media platform uma ese lungo tātou Facebook. Ia ono loto wafio mai. Tala mai au. Teimi uma voi sa tātou whenga iai. Nei tau sanga ua whasolo. Ia, o le tātou whamoe lava ia. Ia, o le mau o le tātou sotanga. Vā la lata, mā whana whea whani le leik. Tātou te tala no ai so se matau. E ta tala lo whai te toa, fitu aso le vai aso, luas fu whai tu la. Ini mea fina ngalo e wha mamalama. Pa wale mea te li o ai, ia peon tātou tau mwhai fo e tau fō atu le mea tupu. Ia tātou wō lava i lungo le lainga e ala i tustusinga. A sa o a mamanino le matala vai. Toa fo le tai, whaafonga le atunu, ia maltulango le tau mwhai whaapulapula mwha mamalama tātou mtāpu uma. A le ngangal nāmal wha moe, tai atu roto soifo manuia e tau sang fau, whaiva matiute mga luenga, o pēr le soifo malolo ina le leik, ia ma ai pēr mata o tau peni tusi. Ia mau tau fonga la le lei, fsiri ai mau fsiri ese, taimi uma tātou te Feiloaiga. Ia ma tātou talo i tātou mau se kirisimasi file mo, se kirisimasi manuia, whaatasi maainga, ia me se le tātou au lia tau sang fo, wafa moe ngoma la tātou whenga iai. Samoa, malau tāpua i mai, nei aso, paanga masani al tātou por kalame al Palemia Tusitala, moli atu le nganga whaaftai tele. Na ona mātou piyama ma tata longo masifau, ono ina le uta al whai mea o e lava o le atunuu. Whai tō wha ia mal whai utanga le loto. O wā whesira whainga matala noanga o mata upu whapenei. O le aunga mal wha moe o tātou por kalame nei, ia sila fia Samoa. Tūlanga o loa ngā iai le atina ina, ia ma le tapena ina o le tātou whainga malo. Le ala foi leo le manino ai o mea uma ma tau sila fia ai tau lumanga, o lo tapena iai le tātou whainga malo. A wā le lufi ina o lona Samoa inga, e meise lona atina ina. Ia, mori whaaftai tere ni tau sanga, na sina foi sa tātou Feiloaiga, ia i loto papale mai pea i tūlanga o le tātou por kalame, e meisi le whaonga ina o penga ta whailangi le tātou malo, e ala i le fufuaina ma le talano ina o mtaupu uma sa whaasoa ai o wale manui o Samoa. Au nei tūlā, whaamanui atu, le kirisimasi pa tātou au lia le poa na nei, tātou au lia se tau sang fau manuia, i le alofa ma le anga le leo le atua, whaasoifua ia mai manuia.
Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle. Skipper tuna is the healthier choice for you. It's nutritious tuna flakes, packed in easy open cans. Get hooked on the great taste of Skipper tuna today.